Becá beci maiyafuaindóttu gaar mazé hormone imbalance ói zargói. Hormone imbalance ónor zoriya gaar mazé dhoilla dhoilla beram ókkol ór. Gaar mazé háñs bethi ói zargói, fuain no ór, ar baccaddanir mazé kensar biyaram ór, sinar mazé kensar biyaram ór, high blood pressure or biyaram, cholesterol or biyaram, miça biyaram, aró dhoilla dhoilla biyaram ókkol ór. E biyaram inóttu basibálla bóli gaar mazé ziyán hormone imbalance óiye de asé, híyanoré thík gora foribó. Hormone ore balance gora foribó. Hormone imbalance óiye de híyanoré keéngorí thík goriba héen hoilé, ek dinor mazé házinna icámic, binna icámic goiccá háa foribó. Goiccár mazé phytoestrogen hoó de jinis asé de hétolla bóli, goiccáye hormone balance óibolla bóli modot goribó. Arekkán ki gora foribó héen hoilé, ek dinor mazé sairgúa sairgúa anda hámaka háa foribó, zetaráttu hormone imbalance óiye hítarattí. Kiyólla héen hoilé, hormone bonibálla bóli ze jiníssún lage, híin andar mazé asé de hétolla. Arekkán bicí zoruri de, lorasora bec gora foribó. Boói tái no faribá. Zeto boói tákiba, héto hormone imbalance bicí óibo. Ar hána háiyaró gúnzai tái no faribá, hámaka lorasora bec gora foribó. Iín zodi goródde óile hormone imbalance óttu basi faribá, incáallah.